Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Знауыры районы хъӕуты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты чи бабын, уыдон рухс ном арынӕн цы фараст цырт арӕзт ӕрцыд, уыдон цӕуынц ӕфснайд. Районы къухдариуӕгады ма цӕрджытӕ рӕсугъд кӕнынц зынгхуыст хъайтарты цыртытӕ. Иумиагӕй сисгӕ Знауыры районӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайад чи райста, уыдон нымӕц уыд 2300 адӕймаджы. Хъыгагӕн, уыцы ӕвзонг цардбӕллон фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай нал рыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Уӕлахиз нӕ къухы бафтыд стыр зындзинӕдтимӕ, фӕлӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи равдыстой стыр патриоттӕй ӕмӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕхх знагӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абоны фӕлтӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй рохы ма уой, фронтмӕ чи ацыд ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдон рухс нӕмттӕ. Фарастам ӕрхӕццӕ кӕнӕм, мах дӕр райдыдтам нӕхи цӕттӕ кӕнын рагацау. Алаздӕр нын хицауадӕй дихгонд ӕрсӕмбӕлда уӕлӕмхаст финансон фӕрӕзтӕ, ӕлхӕд ӕрсӕмбӕлдӕн краскӕтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй сӕ бадзӕбӕх кӕнӕм. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алы хъӕуы администрацийы хистӕрӕн дӕр сӕхуыдтӕг инициативӕ равдисын байдайынц, фӕкӕсынц сӕм, кӕд бирӕ хатт мӕнӕ куыд ӕй афтӕ адӕм сӕхуыдтӕг, бирӕ хатт сӕм скъоладзаутӕ дӕр фӕкӕсын байдайынц. Алибары хъӕу Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иван кӕм цард, уыцы бынатмӕ бахизӕны йӕ мемориалон фӕйнӕджы раз ӕвӕрынц плиткӕ. Хӕсты быдыры Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Знаг Днепры хиды сӕрты хизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын Цхуырбаты Иван йӕ хӕстонтимӕ ӕрӕхгӕдтой йӕ фӕндаг, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр хъӕбатырӕй фӕмард. Афтӕ ма ӕфснайӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Сиукъаты хъӕуы 1984 азы тугкалӕн хӕсты амӕттӕгтӕ чи баисты, уыдон рухс номарынӕн цы цырт арӕзт ӕрцыд, уым дӕр. Фӕстаг кастӕм Сиукъаты хъӕуы айразмӕ тыхдымгӕйы рӕстӕджы бӕлас, стыр бӕлас рахауд ӕмӕ сӕмбӕлд сырты ӕмбондыл ӕмӕ фехӕлдта. Уый дӕр ивд ӕрсӕвджен ис. Уый тыххӕй дӕр нын дихгонд ӕрсӕвджысты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ арӕзт ӕрсӕвджен. Ныры фӕлтӕр сӕ хӕсыл нымайынц сӕрибары цардӕн йӕ царднывондӕн чи рхаста, знаджы къухӕй чи фӕмард, уыдоны ма рох кӕнӕн ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ арӕн. Нӕ адӕмӕй ничи ферох, ницы ферох. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.